¿Qué soñamos hacer en primera infancia? La construcción de por lo menos 2 jardines infantiles que ya ahora tienen uso. ¿Y qué soñamos? Flexibilizar el horario de los jardines infantiles. Porque no todas las mamitas trabajan de lunes a viernes de 8 a 4 o 5 de la tarde. Hay muchas mamitas que trabajan en turno y es como acompañamos en esas mamitas que trabajan por turnos o que trabajan en jornada extendida para que los jardines puedan prestar ese servicio y flexibilicemos ese horario de atención. En los colegios, ¿qué estamos soñando? Para los niños de primaria y de bachillerato, y acá esto es muy importante. Hoy tenemos jornada única, es cómo llegamos a la jornada complementaria. ¿Y qué es la jornada complementaria? La jornada complementaria es la posibilidad de estudiar de 7 de la mañana a 4 de la tarde. Que como jornada para los niños sea obligatoria, pero que sea lúdica. ¿Y qué es lúdica? Que tengan la oportunidad de profundizar en deporte, en arte, en tecnología o en idiomas, lo que ellos elijan, ¿Por qué? Porque nuestros niños entre los 10 y los 12, 13, 14 años están explorando sus habilidades, sus destrezas, qué les gusta, qué no les gusta. Y acá es importante que tengan la oportunidad de reconocerse y de explotar esas habilidades. Y darle la oportunidad de cambiar también. Si se inscribió en febrero para danzas y ya no le gustó y en julio se quiere ir para natación, pues que lo pueda hacer. ¿Qué queremos generar? Disciplina, hábitos y algo muy importante, sana ocupación del tiempo libre. Desde los colegios. Esa es una tarea que tenemos que emprender con el propósito de permitirle a nuestros muchachos profundizar y de empezar a cazar talentos. O sea, debe haber muchos talentos en deportes, así como estas niñas del equipo de fútbol, en teatro, en música, en danzas, en tecnología. Hoy a los muchachos les gustan las redes sociales, les gusta el marketing digital, les gusta todo lo que tiene que ver con tecnología, con programación, con robótica. Bueno, démosle la oportunidad de que exploren esos talentos, capturemos esos talentos y potencialicemos. ¿Qué sueño en educación superior? Estamos construyendo una universidad acá en Ponce y somos referentes a nivel nacional. Sin embargo, no solamente la infraestructura es necesaria, también es necesario contar con los recursos para poder acceder a la universidad. Por eso yo sueño que FUNSA pueda tener un programa de becas FUNSANA con equidad. ¿Y qué son las becas FUNSANA con equidad? Becas para pregrado y para posgrado con equidad. 50 becas para los mejores estudiantes, pero también 50 becas para las mejores estudiantes, con equidad, para hombres y para mujeres. Abrir la oportunidad para que haya equidad en la educación superior. Y un programa muy bonito con el que sueño yo, con el que sueña yo en el país, es con la Cátedra de Equidad. La Cátedra de Equidad es empezar a educar a nuestros niños desde el colegio en equidad y generación de oportunidades para hombres y para mujeres, en respeto, en cuidado personal, en cuidado y prevención del embarazo adolescente, en prevención del consumo de drogas, en utilización del tiempo libre y algo muy importante, en autoestima, en reconocimiento, en amor propio, en confianza en sí mismos. Nuestros niños necesitan volver a creer en ellos mismos, nuestros niños necesitan perder el miedo, perder los temores, hoy tenemos mucho tema de ideación al suicidio, tenemos problemas de salud mental, tenemos muchachos con enfermedades de depresión y desórdenes alimenticios. Queremos volver a generar desde los colegios esa cátedra de equidad que nos permita ayudar a manejar esas situaciones de desequilibrio emocional que están viviendo nuestros muchachos. Acompañada además de un programa muy especial con el que yo sueño, y es el apoyo psicosocial en los colegios, que no es nada diferente a poder identificar a esos muchachos que están teniendo toda esa serie de problemas
poderlos intervenir desde los colegios, a ellos y a sus padres y a sus familias. Hay niños que empezaron consumo de drogas y los papitos no saben. Hay niños que tienen ideación al suicidio y los papitos no saben o no saben cómo manejarlo. Y yo sueño con que el Estado tiene que ser un aliado y tiene que acompañar esas dolencias y tiene que apoyar a esos niños y esas familias que requieren ese apoyo. Bueno, pero después de la universidad, ¿qué viene? Oportunidades de empleo. El trabajo, sí señores. Generación de oportunidades. ¿Y con qué sueño yo? Con que el empleo en FUNSA sea para los funzanos. Y aquí vienen dos líneas diferentes de trabajo importante y es, cuando uno sale de la universidad hay muchos muchachos que quieren iniciar un emprendimiento y hay otros que quieren emplearse. Y de todo necesita el mundo, ¿no? El mundo necesita a los altos y a las bajitas como yo, necesitan a los gorditos y a los flaquitos, necesitan a los blancos y a los negritos. Entonces se necesita tanto el que quiere iniciar un emprendimiento como el que quiere acompañar a una empresa. El que quiere acompañar a una empresa, ¿qué queremos hoy? Hoy nuestros industriales tienen una distribución de trabajo en sus empresas, 70% bogotanos, 30% funzanos, dicho por ellos mismos. Ese porcentaje se tiene que invertir. Yo sueño con que el trabajo que se genere en FUNSA se quede en FUNSA, con que el trabajo sea para los funzanos. ¿Y cómo podemos hacerlo? ¿Cómo podemos lograrlo? Con unos incentivos tributarios de manera que generemos en FUNSA empleo para el primer empleo, para madres y padres cabeza de hogar, para personas en condición de discapacidad y cuidadores, y para personas mayores de 45 años, porque pareciera que uno de los 45 años ya no sirve para nada, y es cuando más experiencia no tiene. ¡Grande, grande, grande ese aplauso! Y el emprendimiento, eso es para la línea de las personas que quieren buscar empleo en una empresa ya estabilizada. Y el emprendimiento, ¿qué soñamos? En emprendimiento yo tengo un sueño muy especial y muy bonito, y es poder capacitar a los emprendedores, poder acompañarlos en su emprendimiento, pero una mamá no deja a su hijo cuando está aprendiendo a gatear, ¿cierto? Una mamá no suelta a su hijo cuando está aprendiendo a caminar, porque ¿qué pasa? Se cae. Sí, claro. Una mamá acompaña a su hijo cuando ya puede correr y tiene piernas fuertes. Es como acompañamos a los emprendedores y no los dejamos solamente hasta el capital semilla que se les entrega, sino cómo logramos que su emprendimiento sea exitoso, porque su éxito es nuestro éxito. Porque si queremos que nuestros emprendedores sean exitosos, tenemos que brindar oportunidades de abrir mercados, de generarles conocimiento, y en eso creo que ese apoyo técnico y ese acompañamiento hasta que haya una estabilidad económica del emprendimiento es súper necesaria y lo podemos hacer. Es lograr que los emprendimientos a la vuelta de 3 años o 5 años, cuando vayamos a revisarlos, encontremos empresas fortalecidas que generan empleo y no que después de 1 año, después de 6 meses de haber iniciado su capital semilla, pues se quebraron y tuvieron que archivar sus máquinas. Eso es lo que deseamos hacer con el emprendimiento, y con empleo, pues que el empleo sea para los funzanos. Eso nos soluciona otro problema, que el empleo se quede en FUNSA, que los parques industriales que tenemos acá no generen empleo para los bogotanos, sino para los funzanos. Nos soluciona otro problema grave que tiene hoy FUNSA, y es la movilidad. Yo le decía a los industriales, si usted emplea el 70% de la gente de Bogotá, pues ¿por qué se queja cuando no le llega su mercancía a tiempo, si es que está llegando muchísima gente de Bogotá a trabajar acá a FUNSA, y eso hace que sea más denso el tráfico? De movilidad, ¿qué queremos hacer? Movilidad va a empezar a operar en el tren de Occidente, que va a ser un desahogo para la calle 13, pero adicionalmente viene la ampliación de la calle 13, viene la ampliación de 2 carriles a 6 carriles. Eso va a suceder también en el 2026, es decir, que a partir del 2026 la calle 13 y la movilidad de la calle 13 va a
cambiar ostensiblemente respecto a lo que hoy está sucediendo. Pero algo importante, un sueño que yo anhelo como Fusana que podamos realizar, es la calle 63 y la avenida de la Esperanza. Es que Fusa pueda tener la oportunidad de tener la calle 80, la calle 63, la avenida de la Esperanza, Regiotrans de Occidente y la calle 13. Y es la única manera en que los fusanos podamos volver a tener una movilidad hacia Bogotá en 40 o 50 minutos y no en las 3 horas que hoy nos gastamos todas las mañanas. Para esos proyectos es importante contar con el apoyo departamental en la gestión política con Bogotá y en los recursos. Y yo sé, yo sueño, tengo un gran anhelo, que un copuchero vuelva a ser el gobernador de Cundinamarca y que nos apoye con la gestión de los recursos y con la gestión política con Bogotá. Y otro anhelo que tenemos en Fusa es la seguridad. ¿Quién siente hoy que la seguridad en Fusa es un problema? Levanten la mano quienes hoy han sufrido angustias, quienes hoy temen por sus hijos y por sus familias. Señora, la seguridad. La seguridad tiene que ser una obsesión nuestra. Y acá traemos varias estrategias, varios sueños que tenemos. Y uno de ellos yo cuando fui secretaria de gobierno, con 7 meses de embarazo, me subí al camión del ejército y además implementábamos una estrategia que dio mucho resultado, que es el toque de queda para menores de edad a partir de las 10 de la noche. Esa estrategia tiene que volver a funcionar. Es la medida para proteger a nuestros menores, pero también para generar percepción de seguridad en función. Es la posibilidad de tener 80, 90, 100 uniformados de la policía, del ejército, de la Fuerza Aérea, haciendo presencia en nuestras vías, vigilando los parques públicos, vigilando antecedentes judiciales, vigilando y requisando a los transeúntes en ese momento, reteniendo armas blancas, generando presencia y percepción de seguridad. Toque de queda para menores de edad. Otra estrategia que tenemos que volver a implementar es declarar la guerra contra los expendios de droga que están acabando nuestros niños. ¿Cómo lo hacemos? Con operativos con policía encubierta. Eso tenemos que lograrlo. Se hizo en una oportunidad, más de 5 ollas desmanteladas, 22 personas judicializadas y procesos de extinción de dominio. Tenemos que volverlo a hacer. Quien la arriende o quien use un predio en Fusa para venta de droga y de sustancias psicoactivas tiene que iniciarse un proceso de extinción de dominio. Esa tiene que ser una obsesión nuestra y es declarar la guerra contra el expendedor. Otra estrategia muy importante va a ser crear el grupo de convivencia ciudadana en el planeta. Hoy ya no tenemos la oportunidad de tener auxiliares bachilleres irregulares porque no tenemos ya servicio militar obligatorio. Del 100% de las llamadas a la policía, aproximadamente un 70% son de convivencia ciudadana, que es el vecino que está celebrando el aniversario y que son las 2 de la mañana y no deja dormir. O el vecino del frente que tiene las canchas de tejo y que a las 12 de la noche todavía tornean las mechas. ¿Cierto que sí? O los problemas con las mascotas, o el niño que rompió el vidrio, o el vecino que me partió el carro al frente del parqueadero. Esos son problemas que debemos solucionar con una fuerza de convivencia ciudadana para que la policía se dedique a lo que le corresponde, que es la seguridad, cuidarnos a nosotros. Esa es otra estrategia que tenemos que implementar. Y una cuarta es los drones con cámaras. Los drones con cámaras es la posibilidad de sobrevolar el municipio con cámaras que hacen reconocimientos faciales y que nos permiten identificar personas que tienen órdenes de captura, placas que están pedidas por la SIGIN, placas de vehículos y placas de motos. Si ya que no tenemos fuerza pública, pues entonces saquemos drones con cámaras que nos ayuden a vigilar y a controlar la delincuencia en las calles. Ese aplauso grande, ese aplauso.
Otra estrategia que queremos implementar es lo que hizo Bogotá en los colegios públicos, y es la seguridad privada con caninos. La seguridad privada con caninos es la forma de identificar el porte de drogas en los colegios. Las requisas no funcionan, los muchachos en cualquier momento se deshacen de lo que llevan. Los caninos son una alternativa, son un mecanismo mucho más efectivo y nos permiten proteger a nuestros menores. No podemos permitir que siga llegando la droga a los colegios. No podemos permitir que Tulsa se vuelva un Filadelfia en Estados Unidos, donde hay partes de ciudades zombies de hombres y mujeres que están completamente adictos a la droga. Eso tenemos que evitar en nuestros colegios, y la vigilancia con caninos es una buena estrategia, es una buena alternativa. Debemos generar esas oportunidades también en materia de seguridad. Y otra estrategia muy bonita, y esta va dedicada a las mujeres, es la casa refugio. Tenemos que construir la casa refugio. Es increíble, pero pasa. Todavía hay mucha violencia en los hogares, muchas mujeres golpeadas, amenazadas, maltratadas, violentadas, a punto de cometerse feminicidios, y no tienen a dónde acudir con sus hijos. La casa refugio es la casa en la que se sacan a las niñas, a las mujeres de su entorno violento, se protegen con sus niños, se les concede techo, alimentación y educación a sus niños, y se protegen y se evitan feminicidios. Eso tenemos que lograr. En la casa refugio debe funcionar en un convenio, porque las mujeres deben salir y ni siquiera su agresor debe saber dónde las va a encontrar, porque allá las va a ubicar. Ese es un compromiso que tenemos que asumir, es un sueño de las Punzanas y es una medida necesaria para garantizar la protección de nuestras Punzanas. Yo acá quiero invitarlas a todos ustedes a que sueñen con estudiar, a que sueñen con trabajar, a que sueñen con emprender, a que sueñen con proteger a sus hijos. Las mujeres somos cuidadoras, las mujeres somos protectoras, y queremos, más allá de proteger a nuestros hijos, proteger a Punza. Eso hacemos las mujeres, con ese amor y con ese cuidado. Y yo hoy las quiero invitar a que soñemos y a que encontremos aliadas en esos sueños, y que vean en mí una aliada de los sueños de las mujeres punzanas. Una aliada en el deporte, una aliada en la educación, una aliada en el emprendimiento, una aliada en la vivienda, porque ojo, nunca hacemos una aliada los sueños solos. Siempre necesitamos un aliado, una aliada. Y yo quiero ser no solamente esa digna representante del género femenino punzano, berracas, trabajadoras, disciplinadas, comprometidas, alegres, sino también ser la aliada de los sueños punzanos y de las mujeres punzanas. Muchas gracias por acompañarnos hoy. Muchas gracias por aceptar esta invitación. Ese es el aplauso merecido, el aplauso grande. Dios me les bendiga a todas, que la gloria y la honra siempre sea para Él. Que Dios las cuide, que las bendiga a ustedes en sus hogares. Muchas gracias de corazón por aceptar esta invitación. ¡Grande el aplauso para nuestra gran amiga, nuestra gran líder, Jenny Villamil! Pero para eso necesitamos lo siguiente. Hermosas mujeres, pónganse de pie. Absolutamente todas, todas, todas. Ahora es el momento, como dice mi mamita, acalájese, póngase bonita, alégrese. Bien, porque vamos a aparecer en la foto más espectacular. La unión femenina en un mismo sitio. A la una. Todavía no. Con las manos arriba, sonrientes, bellas y hermosas. Todavía no, cuando vengan que les para que tomen aliento, para que se arreglen, son bonitas. ¿Listas? ¡A la una! Con bulla y todo, que eso va a aparecer en la foto. ¡A la una! ¡A las dos! ¡Y a las tres! ¡Que vivan las mujeres punzanas! ¡Que vivan nuestras guapuchinas! ¡Que vivan sus hijos y su familia! ¡Por poder cumplir los sueños! ¡Esa bulla! ¡Ese aplauso! Primeras damas. Grandes
siéntese, siéntese. ¿Cómo las vamos a entregar? Ven, amiga, ven, claro que sí. Víctor, no se acaban las sorpresas hoy. No, porque vamos a entregar en este momento, por eso le digo, no se vayan a mover de donde están, que por donde van a estar, en este momento les van a entregar un delicioso refrigerio para todas ustedes. Tenemos además del refrigerio. De parte de nuestra gran amiga, de nuestra gran líder, Jamie Villamil, les agradece a todos ustedes por estar en este momento compartiendo esta actividad y prepárense, porque seguido de las rifas, porque vamos a entregar rifas, una por otra, pendientes con las colillas, pendientes con las manitos, revíselo, porque después de eso, después de las rifas, refrigerio y vamos con el cierre, con un broche de oro, y no voy a decir más porque es una sorpresa. Los mapucheros excelentes que tenemos. Bueno, Víctor, hoy nos dimos cuenta que las mujeres posadas podemos soñar y que justamente Jamie Villamil es esa aliada de los sueños de las mujeres. La invitación que tenemos hoy es a que soñemos sin límites, sin fecha de vencimiento, porque los sueños cuando los trabajamos realmente se cumplen y las mujeres posadas cumplen sus sueños. Así que arranquemos con las rifas. Claro que sí, vamos a regalar un poquito más con el que está bien, sí, porque no es. Listo. Hacia atrás. Me están diciendo que hay que revolver mucho. ¿A la derecha o a la izquierda? Para todo lado. Eso hay que hacerlo. Vamos a darle vuelta. Hay unas que depositar, Dios mío. ¿Quién hace falta por entregar? Rápido, equipo logístico, si por ahí están. Con las colillas, entréguenla rápido para poder depositar. Rápido. Tenemos por aquí gente que tiene una vez su color rojo acá al ladito del cuello. Muchachos, entreguemos rápidamente para comenzar una vez con las rifas. Primera, ¿qué vamos a entregar? Dime, escoge el que quieras ya. ¿Cuál es el primero que vamos a entregar? El primero. Este es el primero que vamos a entregar. ¿Listo? Ven por acá. Primer premio de la tarde. ¿Quién se quiere llevar ese premio? ¿Qué número? Porque el número 1240. Tranquilas, quédense en el lugar que están, que el equipo logístico va a llegar hasta donde usted a entregarle su delicioso refrigerio. ¿Vale? Por eso les contaba que era un refrigerio tradicional. Vamos a volver a lo nuestro, a lo tradicional, a lo que nos recordábamos, que por esto el Masato y la Mantecada nos reconocen a nivel departamental y nacional. Claro que sí. Uno más, por aquí tenemos uno más. Listo, vamos a arrancar. Primero, muchísima suerte. La que se vaya por Rula va a ganar hoy. Virgen Santísima. Primerito, número 0357 357 a la tarima, por favor. Felicitaciones, finales. ¿Cuál es el segundo? Porque yo sé que aquí vamos a durar bastante. ¿Cuál es el siguiente que vamos a tener? Dime, ¿cuál es el siguiente? Bueno, el siguiente es este otro regalo. 0357. El siguiente es este regalo. Sorpresa. Perfecto. Listo. Si quieres, te tengo este para que no. Ya tenemos la primera ganadora que ya viene a sacar. Segundo número. ¿Qué número necesitan? Clarísimo, lo entendí clarísimo. El segundo es el 556. 556. ¿Lo revuelvo más? 556. El primero es el 357. 0357 que es el primero que tenemos. 0357. Que siga. Ven, sigue, claro. ¿Y el 556 no está? ¡Ana!
gracias a las mujeres. Bueno, la feliz ganadora, tu nombre. ¿De dónde? ¿Dónde vives? Diana. ¿Cuál fue la historia que más te gustó de las tres? Las tres. Listo, doña Marta Moreno, este es tu premio. Doña Marta, que lo disfrutes. Dios te bendiga. El aplauso, el aplauso. Ay, cómo aplauden, Dios mío. No, por el frío. sí, sí. Listo, Don. ¿Cuál es el siguiente? Ese es el premio que vamos a entregar, ¿cierto? Siguiente. Y el número es 7.273. 7.273. ¿dónde está? 7.263. ¿Sí está? Viene allá corriendo. Si eso no es. Si eso no es. 7.000. 253. Ah, no es. Ay, Dios mío. ¿Así? Ah, no. ¿Qué dije yo? Acá está. 7.273. 73. ¿Sí? Ese sí. Ah. Pues venga, mamá. 72-73, mejor dicho. 72-73. Venga. Bueno, el siguiente. ¿Cuál vas a entregar? Ese. Listo. Que tu hija lo tenga ahí en la mano apenas para El entregar. siguiente es este. Este regalo lo va a sacar mi hija Sara Valeria. Vamos, sale. No mires. Totalmente. Muchas vueltas. Que lo revuelva más. 1904. Perfecto, ¿a qué se acerca a nosotros? ¿Cuál? 1904. Hay dos. Bueno, 72-73, acá está. 72-73, no 53. ¿Su nombre? Ah, para depositar. ¿Dónde vive Yolima Reina? En el barrio Suave. ¿Cuál historia te gustó más? No, ¿quiere venir tú ahorita nos dijiste? ¿El siguiente? El siguiente es el 1904. 1904, lo tiene una gran amiga, gran compañera. Grande ese aplauso para ella, muy bien. Los que están degustando, tranquilo que sí, Delicioso. ¿Dónde vive Luisa? Para depositar. Suave fue hoy ganador de los premios. Perfecto. Juan, saca el siguiente. Macho, le toca. Pero esto de una vez lo vamos a. No, eso no es. ¿Listo? El hijo de tu gran amiga. Dale, mamá. Bueno, el que tú quieras. Número 6.970. 6970. 6970 a la una. 6970 a las. Ay, si pueden hablar. Y 6970 a las. Mira. Ah, no era. Listo, otro. Ese ya no está. Otro más. Mucha vuelta. Ven hacia adelante, dime. 12.75. 12.75. 12.75 a la una. 12.75 a las dos. Y 12.75 a las. Besa, otro más. A ver a qué dama le das la oportunidad. ¿Ya lo tienes? Número. Espere. Antes de decir 12.75. ¿Sí está? Bien. Intérprete. Super, ¿se están dando también los números, cierto? A las mujeres sordas también están dando los números, ¿sí? Que hay. Vale. Sigue. Pues ven hasta acá porque necesitamos la ganadora. ¿Quién es la ganadora?
Ya viene, ya viene, ya viene. Ya viene, ya viene, ya viene. Por ahí por un ladito, perfecto. Eso, muy bien. Ya viene esa dama, ya tenemos otro más. Ese es el premio que se lleva. Ese es el número para que la dama que ya viene en ese momento para entregarlo. Si viene ya por aquí en esta parte de nuestra dama, ya está por acá cerquita. Ya está cerquita, ya está cerquita. Sacamos otro número y primero digamos que vamos a... Ah, mira, ya llegó, ya llegó, ya llegó. Doc Jamie. Esta es nuestra bella dama que se ganó el premio. 12 veces. ¿Cómo es su nombre? María Rojas. ¿Dónde vives, María? En Gualí, María. Este es su premio. Muchas gracias por haber venido a acompañarnos. Vale, felicitaciones. ¿Qué vamos a entregar ahora, Doc? Ese que tenemos en la frente. Color verde. ¿Quién se la quiere llevar? Muy bien. ¿Qué número? Clarísimo. Perfecto, perfecto. ¿Y el número? Doc, ¿qué número llevamos? Te corresponde. Dale, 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 dale. Listo, numerito ganador es 2458. Acá está la dama, perfecto, vengo para acá. Felicitaciones, ya tenemos este premio para ella. Mi Doc Kevin, ¿qué otro premio más? Bueno, acá hay en mi mano un premio que nos obsequió la estética Lía Cubillos La Fortuna, y son unos premios muy bonitos para mujeres, son limpiezas faciales profundas y masajes relajantes para las mujeres. Entonces, gracias Lía por esa oportunidad para que todas puedan ir a conocer el spa de Lía Cubillos, y vamos a rifar entonces estos bonos de spa. Vamos a hacerlo muy rápidamente. Nuestra ganadora que ahorita estaba acá con nosotros, ya viene hacia acá.